gyntaf, golchwch y tatws a'i sychu gyda lluain sychu llestri, neu chydig o bapur cegin. Mae'r rysáit yma yn un bach lyflu i gael fel canapé neu fel rhan o pryd. Dwi wedi cymryd y syniad o loaded potato skins, ond yn hytrach yn torri tato'n hanner a wedyn crafu'r tu fewn allan, be dwi'n gwneud yw sleisio'r tatws melys, pobi fe ac yna roi'r topping ar ben wedyn. Yn y marn i, mae fe'n llai o ffys, sdim gwastraff, a mae defnyddio tatws melys yn lle tatws arferol yn rhoi blas gwahanol. Ar ôl torri'r tatws melys i gyd i drwch o ryw 1 centimetr, rhowch nhw mewn powlen gyda llwyed dda o olew llysiau, halen a phupur. Rhowch y tatws ar drej pobi ac i mewn i'r ffwrn am 20 munud, gan ei troi hanner ffordd. Tra mae'r tatws yn pobi, dwi'n mynd i paratoi'r toppings. Rhowch hanner tin o ffa du wedi dreinio i bowlen, cyn ychwanegu 3 tomato mawr wedi torri'n fan a 4 sibwnsyn eto'n fan. Rwsionnwch 100 gram o gaws feta a'i ychwanegu'r gymysgedd, gyda pinsied bach o halen a splash o olew olewydd. So mae'r tatws wedi bod mewn am ryw 20 munud. Lle gyd dwi'n mynd i wneud nawr i roi'r llwy o'r topping ar pob darn o'r tatws. Allwch chi roi beth bynnag chi moyn ar ben y tatws, ond mae'r rhai llysieuol yma wastad yn mynd lawr yn dda. Mae'r feta hallt yn mynd yn ffab da'r tomato a'r sibwns, ac mae'r ffa du yn rhoi sylwedd i'r tatws heb i chi orfod ychwanegu cig. Arbrofwch da'ch hoff bethau chi. Ar ôl i chi roi'r cymysgedd ar ben bob un, rowch nhw yn y ffwrn am 10 munud bach nes bod y caws yn dechrau toddi. Dwi'n hoffi gweini'r rhain gyda chydig bach o hufen sur wedi gymysgu gyda phupur cayenne. Tuck in.